Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian kpaa se va ne a Loho u Dedoo sha tashan wese u Katoliki u Tiv zua ne. Nyian ka Lahadi u iniongo i Icighan Trinity. Se lu ungwan mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Reverend Father Justin Aho. Anmgbianev, se ungwa nen imôngo. Anmgbianev ken Kristu, nyian se mba eren adua u Icighan Utar ken Aôndo môm, ka Ter man Wan man Icighan Jijingi, u katekism a kaa a vese ve cii ka Aôndo môm tseegh la. Sha ieren yase i Mbakatoliki cii yô, hanma shighe ka se wuese Aôndo Ter u tar ne doo un ishima, u gba u sha ibeen na, man shi u se gba ken kwaghbo yô, a tindi Wan na Yesu Kristu sha a va kpe sha terankon man a war se sha kwaghbo yô. Yesu kpa lu been tom la shin tar ne, a kende se icôghol ga, a tindi se Icighan Jijingi u surun ishima. Un a lu a vese zan zan, a kar kuman Aôndo u va kuran se shin tar ne sha u se da lu vea na gbem sha won yô. Se va zua hen nyian u wuese Icighan Utar ken môm sha dooshima na, u lun a vese hanma shighe cii, sha u se zua a uma u tsôron la. Icighan Utar ken Aôndo môm ka ityesen i Mbakatoliku i tsume kpishi shin tar ne yô. Nahan ior gba nyiman ato kposo kposo, u kaan er nana ve kaa Aôndo ngu utar shi Aôndo ngu môm. Ka inja er orgen yan due kwaghhômon ve tar Tiv i yilan er Igboji, a er ayenge a kaa er 1 kohol 1 ka 11. Nahan mbayev kpishi kera lu fan ayenge ga sha ci u ve lu tôôn ayenge a Igboji la eren hanma ayenge cii la mi. Nahan ve gberen icam je, 1 ka 11, 1 plus 1 ka 11. Zan zan je a gomnati u sha shighe la va taa ta Igboji cien er a doo tsumen a mbayev sha ayenge na la, sha ci u kwagh ne na mbayev kera mba fan ayenge ga, hanma shighe ka u gberen icam i 1 kohol 1 ka 11 la. Ityesen i Roman Catholic Church sha kwagh u Icighan Utar ken môm ne kpa ngi inja er ka ayenge a Igboji la nahan. Sha ci u church kpa kaa er 1 kohol 1 kohol 1 ka 1. Kpa kera cii a se fa er 1 kohol 1 kohol 1 ka 3, kpa iyouadua kaa a vese Aôndo Ter man Aôndo Wan man Aôndo Icighan Jijingi ve cii kohol ka Aôndo môm tseegh. Nahan Aôndo kaha, shin iyouadua ne kaha a Igboji sha nyi? Ior mba henen kwaghaôndo tsema tsema mba ka i yila er theologians la kpa ve due a nyiman ato kposo kposo sha kwagh u Icighan Utar ken Aôndo môm, mbagenev na jighjigh sha kwagh u Icighan Utar ken Aôndo môm ne ga. Ve kaa er Aôndo mba utar kposo kposo. Mbagenev kaa er Aôndo una fatyô u lun utar shi lun môm ga. Nahan ve due a nyiman ato kposo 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 u vendan ityesen i Roman Catholic Church a tese kwagh sha kwagh u Icighan Utar ken Aôndo môm ne. Nahan kwe ugen i yilan er modalism la kpaa, ve kaa er Aôndo ngu môm, kpa Aôndo ne va ken igbenda itiar kposo kposo, sha u va eren tom, Aôndo la va ken Aôndo u Ter u a gba tar la. Then Aôndo ugen va va kposo, i yilan er Yesu Kristu shi Aôndo u Icighan Jijingi kpa va. Nahan modalism ve na jighjigh er Aôndo mba utar. Kwe u gban a nyiman ugen i yilan er ka subordinationism, mbala ve kaa di nahan er Aôndo mban mba utar, kpa Aôndo mbala mba vough ga, ugen hemba ugen shi ugen hemba ugen. Ve kaa er Aôndo u Ter ka una lu u vesen ye, Aôndo u Wan Yesu Kristu dondo, Aôndo u Icighan Jijingi masetyô. Agbur a nyiman ne cii, iyouadua i Katoliko venda er ityesen ve la ka i mimi ga, Aôndo ngu môm, shi ka Aôndo môm ne a va hen vese ken igbenda itiar kposo kposo ye. Mba henen kwaghaôndo mbagen kpishi ve tese se ikyav sha mlu u utar ken Aôndo môm sha mlu u yange. Aôndo gba yange ver, yange ne môm ka i na se iwanger, yange ne môm i na se mtser. Nahan yange la ngi môm kpa ker la, iwanger ka i due shi mtser i due, kape Aôndo utar ken Aôndo môm ne kpaa lu je la. Ior mbagenev de shi gba a nyiman nahan kaa er, ijiir i môm ken Bibilo kpa i ôr kwagh u Icighan Utar ken Aôndo môm ga tsô. Mbakatoliku mba gbe tesen tsô er Aôndo ngu môm pav ken igbenda itiar. Nahan iyouadua tese a ven ken Bibilo atô kposo kposo a tese mlu u Aôndo a pav ken igbenda itiar ken mlu u Ter man Wan man Icighan Jijingi yô. A lu u ôr takerada u Genese ityough 1 hii ivur 26 shighe u Aôndo lu gban tar la yô. Aôndo gba tar zan zan ka va kuma un u gban orumace yô, Aôndo gba lôhôn, va se gba nen or sha ibeen yase. Nahan Eklesia u Katoliko kaa a vese Aôndo iyange lu lôhôn lu Yesu kua Icighan Jijingi sha ci u mban cii vande lun vea na sha igbetar je. Shi a lu u ôr Genese, Exodo ityough 3, ivur 19 la kpaa, shighe u Aôndo yila Mose sha ci u una tindi un una due ônov nav mba Iserael ken tar u Igipiti, a va a ve ken tar u Kanaan yô, Mose pine Aôndo er, aluer m za yô, m da kaa a Mbaiserael, me kaa an nan tindim hi ve? Nahan Aôndo kaa a Mose er, kaa a ve wer, ka M ngu a tindim hi ve ye, hi ven ye, sha ci u u lu iti i Aôndo vande nan Mbaiserael sha igbetar ve fa un sha mi je la. Nahan ken ikuryan i he kpaa, Yesu va ve yô, shi Yesu va a iti i iyange Aôndo na Mbaiserael i M ngu ne. Ka nahan u ôr Ivangeli i Yohane ityough 6 ivur 35 yô, Yesu kaa er, M ngu kwaghyan u uma. Shi a lu u ôr Yohane ityough 8 ivur 17, Yesu kaa er, M ngu iwangeli i tar. Shi a lu u ôr Ivangeli i Yohane ityough 10 ivur 7 yô, Yesu kaa er, M ngu hunda. Ivangeli i Yohane ityough 10 ivur 14, Yesu kaa er, M ngu orkuran u dedoo. Yohane ityough 11 ivur 25, Yesu kaa er, M ngu uma man mnder u shin mbakpenev. Yohane ityough 14 ivur 16, Yesu kaa er, M ngu gbenda man uma man mimi kpaa. Nahan Aôndo na Mose iti ken ikuryan i tser M ngu, shi lu iti shon kpaa Yesu va a mi ken ikuryan i he, u tesen er Yesu vande lun vea Aôndo sha igbetar je ye. Shi a lu u ôr Ivangeli i Yohane ityough 1 hii ivur 1 zan zan yô, Yohane kaa a vese er sha hiihii je Imo lu, man Imo la lu vea Aôndo, man Imo la lu Aôndo, man ka sha Imo la i gba akaa a cica cii ye, man Imo la ka Yesu Wan u Aôndo, vande u uma. Ka akaa ker atô, ka akaa kposo kposo a na se se kaa ve Yesu man Aôndo man Icighan Jijingi mba kwagh môm ken Bibilo je la. Ka nahan ve ityesen yase i Eklesia u Katolik kpaa, i ôr kwagh u shi ian utar ken Aôndo môm ye, Aôndo Ter man Aôndo Wan man Aôndo Icighan Jijingi ve cii ka Aôndo môm tseegh. Sha ieren yase kpaa, u nenge yô, ka se hii adua ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi, shi se kure nahan kpaa, u tesen ikyav er Aôndo utar ken Aôndo môm. Ka nahan Yesu kpaa ken mlu u i er tom na shin tar ne, er a er tom a bee yô, a yila mbahenen nav, a tindi ve, yen nen, za gema nen akuraior cii a hingir mbahenen ve, eren nen ve batisema ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi, ka Icighan utar ken Aôndo môm je la. Nahan Aôndo ngu môm, kpa Aôndo ne gema va ken vese igbenda kposo kposo itiar, ka nahan se ve eren Icighan utar ken Aôndo môm ye. Nahan theologians ve kaa a vese, Aôndo ngu môm. Igbenda itiar i se ôr kwagh u Ter man Icighan, man Wan man Icighan Jijingi ne, kwagh a zua a ve ijiir i môm yô, ka kwagh u Batur ngu a yila er ka hypostatic union la. Anmgbianev ken Kristu, ken iniongo i Icighan utar ken môm i se lu eren nyian ne, se kpaa Aôndo ngu wan se kwagh er se lu gungur môm. Di er Ter man Wan man Icighan Jijingi kpaa ve lu gungur môm, mpav a lu her atô ve ga nahan. Akaa kpishi pav se shin tar ne. Icumbo ngi zuan ga, Mbakristu ayol a ve mba zuan ga. Icumbo ngi zuan ga. Nahan mbampav mba her atô wase atô kposo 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 kposo. Iniongo i Icighan utar ken môm ne, ma i tese se ikyav i gba pe se lu gungur môm ken Yesu Kristu, ken Aôndo man ken Icighan Jijingi. Yô, se er nen msen ken sev mbu nyian, er Aôndo una wase se, u zuan a ijou i môm, lun gungur môm, eren un tom gungur môm zan zan sha iyange i masetyô yô, shi se da zua vea na gungur môm, un u a lu Ter man Wan man Icighan Jijingi sha iyange i masetyô ken Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av, se sugh Father Justin kpishi sha loho u dedoo u a ne se nyian ne. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.